Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнай эхилһээр тэбхэр 85 жэл мүнөөдэр, дурасхаалай гашуудалай үдэртэ гүйсэбэ. Илалтын дурасхаалай хүшөөгэй дэргэдэ «Дурасхаалай зула» гэһэн акци үнгэрбэ. Манай абанар бэеэ гамнангүй мүнөөдэр болотороо манай зон элүүр энхэ ябахын түлөө бэеэ үгэһэн ха юм даа. Тиигээд ехэ иимэ уйдхартай үдэр болоно гэхэ юм гү. Тиигээд лэ бидэ, минии үетэн эндэ «Дети войны» байнабди, бултаараа ерэдэгбди. Хабаадагшад хүшөөдэ сэсэгүүдые табижа, дайнда наһа бараһан, дайнай жэлнүүдые үзэһэн бүхы зондо, ара талын хүдэлмэрилэгшэдтэ болон Амгалан ажаһуугшадта баяр баясхаланай тэмдэг болгон дэнгүүдые носообо. Мүнөө залуушуул гээд байхадаа эндэ хаража байна, юундэ дайн болооб, хайшан гээд Агуу ехэ Илалта болонхойб. Энэмнай хуу нэгэн дайн үгы байха гээшэмнай хэды һайхан даа. 1941-эй июниин 22-то манай гүрэнэй түүхэдэ эгээл шуһата дайн эхилээ һэн. Мүнөөдэр, хэдэн арбаад жэлэй үнгэрхэдэ, совет арадай баатаршалга тухай дурасхаал бүхы үенүүдые нэгэдүүлнэ. Александр Цыренов, Иннокентий Тубаев, Буряад ТВ.